Juve kayaknya sengaja kalah biar bisa ketemu Madrid. Man City jadi berasa kayak lagi lawan tim Arab nih. Padahal Juventus cuma butuh seri buat jadi juara grup, tapi malah dibikin malu City 2-5. Babak kedua Haaland baru masuk udah bikin back Juve kocar-kacir. Savinho gacor parah. Golnya dari luar kotak pakai kaki lemah ke tiang dalam. Buat nonton babak 16 besar bisa lewat link di bio. Taktik Juve juga absurd. Ball recovery kacau, transisi lambat, pressnya juga setengah hati. Kayak nggak siap lawan tim dengan intensitas tinggi. Kira-kira Juve lawan Madrid di babak 16 besar dibantai berapa nih? Juventus. Kemarin lawan tim Somalia sama tim Baghdad bisa menang gede loh. Dikasih tim yang sepadan atau bahkan level di atasnya jadi begini. Pagi-pagi ya Allah, astagfirullahaladzim, Igor Tudor. Seberapa sih yang salah sama permainan Juventus dini hari ini? Mari kita bahas, boy. Ini sepenglihatan gue kayaknya Igor Tudor ngasih kesempatan emang buat main-main yang bakal dia jual. Salah satunya adalah manusia ini. Bisa-bisanya main full time coba. Speed udah nggak ada, di press panik. Bisanya crossing doang kayak waktu zaman PES 2017. Ini udah harus dijual. Kostik udah harus dijual ya. Ini juga nih pemain cadangan di Newcastle nih udah gak usah dipermanenin. Mendingan beli Justin Hubner kata gue mah daripada si Kelly ini. Vlahovic ya menurut gue juga salah satu pemain yang emang udah harus dijual. Juve harus beli striker baru. Kalau misalnya Kolomuani kemahalan ya cari striker lain lah. Karena ya ini orang udah bukan tim player menurut gue. Walaupun dia tetap punya insting cetak gol yang tinggi. Terakhir kali Juve ketemu City, Doku tuh bener-bener di tune down. Karena wingback kanannya defense bagus. Sedangkan di match tadi si Alberto Costa itu bener-bener diobrak-abrik boy sama Doku. Dan City tuh bener-bener leluasa banget terutama pas sudah mau masuk ke final third Juve. Dan gol-golnya, gol nggak perlunya Kalulu lah. Kalulu main bagus BTW Cuma emang ya apa saja ada on goal. Dan shout out untuk Gorio Rio cosplay jadi Emil Audero Mulyadi. Berkali-kali lakuin penyelamatan, yang lain cuma ball watching doang. Ya semoga ini bisa menjadi pembelajaran untuk Igor Tudor Kalau misalnya mainnya masih seperti ini, yang menurut gue downgrade banget dibandingin Thiago Motta, ini mah kagak nyampe Januari juga udah selesai, Tudor udah selesai. Dan di babak 16 besar Juve akan ketemu juara grup H tergantung dengan match Madrid lawan Salzburg. Masa Madrid kagak lolos? Ya inilah realita ya udahlah ya emang Juventus masih dalam tahap pengembangan kembali. Kita sebagai Juventini ya udahlah terima aja. Kita cintai Juventus hitam dan putihnya. Fino alla fine, Forza Juve. Kalau menurut kalian gimana berada? Coba tulis di bawah. Terima kasih boy, jangan lupa di follow untuk update selanjutnya. Bye. City berhasil menang atas Juve 5-2. Gokil. City yang awalnya nggak pernah menang lawan Juve satu kali pun, sekalinya menang langsung ngegolin 5. Gol pertama City diciptakan oleh Jeremy Doku lewat assist bagus dari Ryan Aït-Nouri. Gokil nih bek kiri nih. Dan Juve berhasil nyamain kedudukan 1-1 lewat Koop Mainers. Cuman beberapa menit berselang, City berhasil unggul lagi lewat own goal dari Kalulu. Dan gol ketiga City diciptakan oleh Erling Haaland. Ini team up yang bagus banget nih dari Gianni Reinders, Theus Nunes ke Erling Haaland. Dan gol keempat diciptakan oleh Foden. Dan gol kelima ini nih diciptakan oleh Savinho lewat gol bagus banget. Bahkan kiper Juventus aja udah mati langkah. Dan sepanjang pertandingan gue tuh seneng banget ngeliat pertandingan City yang kayak gini, yang beneran dominasi banget. Bahkan Juventus nggak dikasih ruang gerak sedikit pun. Dari line up aja, 3 orang di depan Manchester City itu pelari semua. Ada Savinho, Doku, Marmoush. Ini ngingetin gue sama trio Centurions Manchester City. Lumayan juga ya, trio SAS digantiin sama trio SDM nih sekarang. Dan Ryan Aït-Nouri lagi dan lagi nih. Kayaknya sisi kiri udah paten deh milik Ryan Aït-Nouri. Tapi gimana ya nasibnya Nico O'Reilly? Dan dengan kemenangan lawan Juventus, City berhasil libas 9 poin di grup G dan menjadi pemuncak klasemen. Istilah kata ya, setelah musim lalu ancur-ancuran, sekarang City udah mode kesurupan. Menurut lu gimana deh tentang pertandingan tadi? Lu komen di bawah. Aduh, Juventus. Easy banget bagi Manchester City. Iya. Juventus kebantai sama Manchester City dengan skor 5-2. Wah, City menggila guys. Parah. Gol pertama dicetak oleh Doku dan dibalas oleh Koop Mainers menjadi 1-1. Dan lalu gol bunuh diri dari Juventus. Setelah itu City langsung mencetak gol dengan gol-gol berikutnya. Lalu gol terakhir dicetak oleh Juventus.
Apa-apaan ini? Skor apaan nih? Skor apaan nih? Juventus dijadiin sayur sama City dengan skor telak 5-2. Gelo, enak. Oke toh. 2 gol di babak pertama, 3 gol di babak kedua. Udah gitu ya, cetak gol beda-beda. El Treble City lebih hebat dari 14 UCL Madrid. Menggila. Sebenarnya Juventus ada sedikit perlawanan ya, khususnya di awal-awal babak pertama lah ya. Soalnya di menit ke-11 cetak gol penyeimbang sebelum akhirnya di menit ke-26 dibalas lagi sama City. Dan dengan hasil ini, City bertengger di puncak klasemen di grup G Klub World Cup 2025 dengan 9 poin. Dan artinya kemungkinan besar Real Madrid gak bakal ketemu sama El Treble-nya City ya, bakal ketemunya tuh sama Juventus. Soalnya jam 8 pagi nanti Real Madrid udah otomatis menang langsung Salzburg. Vamos, ala Madrid. Man City akhirnya mampu mengalahkan Juventus setelah 49 tahun lamanya. Ya, Man City dan Juventus bertemu dini hari tadi pada ajang Piala Dunia antar klub. Pertandingan ini memperebutkan puncak klasemen grup G dan mempertaruhkan sejarah yang dipegang Juventus, di mana Man City terakhir kali menang melawan Juventus pada tahun 1976, yakni 49 tahun yang lalu. Akhirnya rekor itu pecah di mana Man City melibas Juventus dengan skor 5-2. Wah, pembalasan yang sangat mengerikan ya mbah. Penampilan solid Man City diawali dengan gol Doku dan gol bunuh diri Kalulu, serta Haaland, Foden, dan Savinho juga mencatatkan namanya di papan skor. Sedangkan Juventus hanya mampu membalas dengan 2 gol saja. Wah, gimana nih mbah? Apakah benar Juventus sudah jadi tim mediocre seperti yang kita bahas kemarin? Atau Man City yang terlalu superior? Walaupun Juventus kalah, mereka tetap lolos ke 16 besar mendampingi Man City. Juventus dan Man City juga menunggu hasil dari grup H untuk mengetahui siapa lawan mereka selanjutnya. Bagaimana menurut kalian sob? Tulis di kolom komentar ya. City is so back, aren't they? Absolutely smashed Juventus 5-2 today. They played them out the park. The football Manchester City were playing today was incredible. Doku in that first half was insane. The Haaland cameo, wow. Aït-Nouri, Reinders slotting right in. Just look at their bench. Haaland, Gundogan, Cherki, Foden, Stones, Ake, Gonzalez, the guy they signed in January, not even getting a minute. Guardiola down there. I'm not even talking about Echeverry, Oscar Bob. This City team is stacked, and as a Man United fan, it's horrible because you've got Liverpool building a super team, City balling out and looking like they're back. It is terrifying. I don't think the league is ready for this City side. Like, it is really good. It's really complete when you look at the balance. Rodri being fit is a big difference. Reinders is the perfect partner for him. He can go forward, make those box crashing runs. It's like a Gundogan with legs, really good on the ball. He's just slotted in perfectly in these first 2 games. Doesn't even need time to adapt. Aït-Nouri is just the perfect fit, and he'll make Doku better because he likes to get high and wide. He'll allow Doku to come in more. Doku was so dangerous today. Savinho looked good, cracking goal. Haaland came on. Haaland's all-round game today was unbelievable. His creativity was unbelievable. Foden looks good. Got Echeverry, Doku, other talents on the bench. Hate it. Va a suceder otra vez. Va a suceder otra vez. Va a suceder otra vez. 5 papine avete preso. No, ma prendevano in giro l'Inter quando aveva perso 1-0 col Manchester City. Ci hanno giocato loro col Manchester City. 5 papine. Oh, erano giorni che quando facevo la rassegna stampa la mattina dei giornali vi dicevo: guardate che è cominciata la campagna di Russia pro Ildiz. Tutte le estati comincia la campagna di Russia pro Ildiz, che Ildiz numero 10, prima pagina. Elkan non vende, Ildiz, prima pagina. Magic Cannon, prima pagina. Io vi dicevo: ragazzi, ma aspettate almeno di incontrare una squadra decente. Avete giocato contro il With or Without You e la la la. Il With or Without You e la la la. Va bene, bravo Cannon, Ildiz, ma avete giocato con With or Without You e la la la. Aspettate almeno di incontrare una squadra che sappia fare 3 palleggi in fila. Ne avete incontrata una che sa fare 3 palleggi in fila, 5 papine, e prendevate in giro l'Inter che aveva perso 1-0 col Manchester City. Ci avete giocato voi col Manchester City, 5 papine. Va bene, grande Juve! L'avevano incensata su tutti i giornali, Gazzetta, Corriere dello Sport, perché aveva vinto con la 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 e il With or Without You. La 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 e il With or Without You. Poi incontra il Manchester City, 5 papine. It's 5-1! 5-1! What's going on in this game? What's going on in this game? Juventus! I did not expect this. I was rooting for you. My score prediction was 2-1.
to Juventus. And Stocku, Kalulu own goal, Haaland, Foden, Savinho. By the way, that goal by Savinho, bang, bang. What a finish by Savinho. Absolutely rocketed the crossbar, went in. And before that, 10 seconds before that, bro, Haaland could have scored. This is over. Hey, guys, anybody but Man City win the Club World Cup. Anybody but Man City and Chelsea, go out there, do what you need to do. Eliminate this team.